domadder begréissen mir iech beim Showdown 2020, 2021, d'Final Event, wat mer haut fir iech nokommentéiere wäerten. Ech sinn net alleng hei, et ass och de Kuroi vun Sojuramune, deen dat Ganzt hei matkommentéiert. Dir gesitt hei elo d'Opnamen, déi ech den d'Event gemeet hunn an den Eric Mir kommentéieren dat haut fir iech no. Genau. Salut. Salut. Jo, also wéi gesot, et ass Loser Round Nummer eent, Kerberos géint Confused Vegans, déi mer hei ophuelen. Best of five. Kann ebe kuerz erwähnen, dat Kerberos, déi haten den éischte Qualifier matgespillt an duerno kee méi ass duergaang fir sech ze qualifizéieren. Confused Vegans op der anerer Säit hunn dës Kéier keen Toxic mat dobäi. Do ass de Louis, deen huet misse subben, wëll den Toxic, souwäit ech nach informéiert sinn, deen hat ebe berufflech misse passen deen Dag. Kënnt ebe vir, mee Confused Vegans hunn 3 Qualifier gespillt, vum zweete Qualifier un ware si mat dobäi. Sou, do dann dee éischte Versuch als Ugrëff vun CW. CW eng relativ offensiv Ekipp, muss ee soen. An de Qualifier hu se sech ëmmer zimmlech gutt plazéiert. An da kucke mer mol, wéi se hei géint Kierbross spillen. Kierbross, mengen ech, keng onbekannt Nimm. Eng Zäitchen zimmlech staark Spiller, Nummer eent am Land, Enraged an esou mam JT a mam Dark Dragon. Jo, sinn elo e bësse méi inaktiv ginn. Also vläicht eng kleng Chance fir Confused Vegans. Si wierklech de Virdeel, déi den, fir ze erwähnen, dat se ee Qualifier just gespillt hunn an Confused Vegans ass dat wierklech och net einfach fir si, se hei erauszefannen, wéi déi iwwerhaapt drop sinn. An wéi s du gesot hues, se si vläicht och net méi déi aktiivst, mee et sinn einfach déi al Huesen aus der Rocket League Community, déi, denken ech, awer onberechenbar sinn. A mir wäerten hei am Laf vum Turnéier mierken, dat déi eng Rechnung am Op hunn an net ze ënnerschätze sinn. Mir hunn och hei gesinn, de Seekner mat enger ganz schéiner Parad do der leschter Sekonn dat do misse maachen. Gëtt net einfach déi Partie hei an et ass am Fong awer Kopf an Kopf Rennen elo, zemools déi éischt Partie an hei déi mer gesinn. Och do eng wichteg Zerstéierung fir den Turik 2001 zu vum Louis, dee säin éischt Turnéier hei dann spillt fir Confused Vegans. Si mer elo hei dann och rëm defensiv muss Kierbroos och eppes maachen, also et ass elo net eng eesäiteg. Eesäiteg Tour, déi mer hei gesinn. Genau, de Moment och relativ ausgeglach zwëschent béid Ekippen. Vill hin an hier, Schëss op de Goal ginn awer nach net sou wierklech Richtung Netz. Offensiv gesäit et och extrem staark vu béid Säiten aus an defensiv an sech och. Muss natierlech soen, dat hei war den éischte Match, dee mer am Bracket gesinn haten. Se wëssen, et gëtt nach e laangen Owend, dat Turnéier ka bis 24 Stonnen daueren. Par rapport zu de Qualifiers, mir spillen hei elo e Best of Five, et ass net méi Best of Three, also och do muss ee sech bëssen mol erafannen an den Turnéier erëm, an zemools hei en Turnéierowend just ass an et geet ëm d'Wurscht. Ech mengen de Prize Pool misst der wëssen, dee war dësen Owend bäi zwee Mill an insgesamt ware mir jo bäi 3 Mill. Well ee keng Feeler maan, och hei den JT mat engem Save erem. Jo de Cracker och do mussen oppassen, fiert natierlech nach e gudden hannen, do wär och d'Chance fir Keepers gewiescht. 3 Minutte si gespillt Eric an ech kann der soen et ass spannend well mer hunn nach ëmmer 0, 0 hei. Genau, béid Ekippen taaschten sech warscheinlech nach sou e bësse run, fir sou e bëssen d'Spill vun deenen anere rauszefannen an dann am Game 2 ze konteren. Dat éischt Spill zwar ze gewannen ass definitiv awer eng Mussesaach, well dat d'Mentalitéit direkt stäerkt a quasi d'hallef Aarbecht gedo ass. An hei tatsächlech den éischte Gol vum Louis mat enger schéiner Pass vum Signo. Do huet den Turik net gutt ausgesinn op der Säit an de Signo huet et wollt et bal och alleng scho maachen, mee ech mengen Louis ass besser dat en dat do nach dann akasséiert an hu mer no enger laanger Zäit mol den éischten 1, 0, den éischte Gol hei vum Match. Et ass wéi s gesot hues, se traue sech net richteg. Et huet natierlech den éischte Match ze gewannen ass ganz ganz virdeelhaft an engem Best of Five. Och hei elo bëssen onglécklech ausgesinn. Jo. En Solo vum Dark Dragon dann. Genau, ongléckleche Save hei vu Confused Vegans an natierlech war do kee méi do fir den Dark Dragon opzehalen. A mir si bei engem eent eent. Lo ass natierlech d'Fro, gi mer an d'Overtime oder ka sech eng Ekipp lo duerchsetzen an dat éischt Game fir sech entscheeden? Signo probéiert och do een Solo, huet sech awer och do e bësse mat der Mauer verrannt. Hei och elo ganz geféierlech an jo, do ass en dann en Onglécksspiller, an deem senger Haut wëll een do net stiechen. Natierlech de Louis och do laanscht geflunn an de Quacker huet och keng Chance. De JT, deem däerfs de sou bal net einfach virleeën. Mir kennen den JT vun den Turnéieren, déi mer déi lescht Joren organiséiert hunn. Dee ka villes eleng do hikréien an do si mer beim 2, 1 fir Kerbros. Sou lei schéine Starvation vum Turek huet halt der bloer Ekipp de komplette Boost geklaut. Déi kommen natierlech lo net méi sou vill eraus an den Offense an den Drock vu Kerberos ass lo do. Si loossen einfach kee méi vun CW raus. Se wëssen, et sinn nach 5 Sekonn ze spillen, en 3, 1 wär elo wierklech den Deckel scho quasi drop gemeet an awer probéiere se elo nach eng Kéier hei Confused Segens iergendeppes ze maachen. Wéi mer et gesot hunn, den éischte Match wëll jiddweree gewannen an do e bëssen onglécklech elo. Quacker probéiert de Ball no vir ze kréien. D'Zäit leeft hinnen hei leider fort. Confused Vegans an Kierbous ass extrem elo am Defensiv, an der Defensivaarbecht gutt am gaangen. Schéine Pinch an d'Mëtt vum Turek hei. Leider keen do fir unzehuelen. Allerdéngs huet CW hir Defense allen 3 Ressourcen opgebraucht. Natierlech ass et elo enk, si mussen elo erauskommen, si mussen Drock man. Et misst een elo d'Defense e bëssen opginn, fir nach e Gol ze schéissen, soss ass et halt fir dat éischt Spill scho eriwwer. An do ass nach e schéine Versuch. Kraka och nach enke op den Ball, nee, gëtt geblockt vum JT. 1 zu 0 fir Kerberos. Mir hunn hei wierklech ee Match gesinn, dee ganz virsiichteg vu béide Säite war an op Aenhéicht béid Ekippen. Den JT mécht dann den entscheedenden 2, 1 an der aner Säit war wierklech, wann den 2, 1 och kuck, zimmlech ongléckleche Confused Vegans an awer denken ech e ganz gudde Match als Intro vun dësem Turnéier. Ganz iwwerraschend wéi knapp et awer elo ass. Also ech denken dass Confused Vegans relativ vill Respekt huet vu Kerberos, well et wéi gesot bekannten Nimm sinn. A fir dat hu se hei eng gutt Leeschtung vollbruecht, vill Widderstand geleescht a mol kucke wéi dat weidergeet an deenen nächste Games. Jo, d'Ekippe beschwätze sech lo natierlech nach. Kraka huet warscheinlech dat eent oder anert nach auszesoen, wéi elo de Gameplang geännert gëtt, changéiert gëtt, wéi elo virgeet. Geet ee méi an d'Offensiv, kuckt een an der Defense e bëssen d'Feeleren auszebesseren? Dat sinn ëmmer déi Froen, wann een an där Zwëschenzäit ass fir den nächste Match. An anscheinend sinn d'Spiller elo schonn nees prett, dat heescht, mer sprange gläich erëm ran. Lo muss Confused Vegans effektiv schon eppes rappen, well wa se géint Kierbous en 2, 0 an der Best of 5 Series hunn, da gëtt ganz eekleg hei direkt de Signal gewisen dem Dark Dragon, dat mëss de mat mir. Louis geet elo och do an d'Héicht, wäert en awer e bëssen net gutt kréien, den Turik och do wicht, dat en awer dertëscht geet an dann mierkt een hei wierklech elo grad wéi offensiv Confused Vegans do raginn. Se wëssen, mir mussen, mir hunn dat dee Match virdru ganz knapp just verluer, mir wëlle lo direkt en 1, 0 maachen. Da gesäit et och ganz aneschters erëm aus, dat mer deen eenten Null och besser verteidegen. Genau. Och hei mierkt een, den JT huet och net ëmmer perfekt Ballunnamen. An Schéine dann Schoss vum Louis. virdrunner den eenten Null erëm vun deem, wéi s de sees. Do och de Feeler erëm vum Dark Dragon opgeluecht an den Turik war och bëssen do erféiert, wéi de Louis dann prett stoung. Emol erëm dat nämmlecht wéi virdrun, an 1, 0 fir Confused Vegans, wat awer elo scho erëm do geféierlech ausgeet. De Signo huet et awer reagéiert. Dark Dragon wëllt och elo erëm gutt maachen. Block, Blockage vum Louis do. Schéine Flick hei vum Louis. Also Louis ass zwar hire Subspiller, mee mécht hei wierklech vill Aarbecht. Carryt dat Team grad e bëssen. Schéin ze gesinn. Do huet de JT och missen alles gi fir dee Ball iwwerhaapt ze kréien. Voilà, Turik elo extrem schnell duerchkomm. Schéine Clear vum Signo. Louis spréngt op de Ball, kann net géint den JT duerchkommen an JT erëm um Ball. Do gesäit een och de Signo direkt erëm no hannen vill méi defensiv eragaangen. E wëll do net ze vill an d'Offensiv goen, well e weess et kéint hanne erëm séier rabbelen. An dann hei den JT deen de Ball och opleet. Dark Dragon ass do an dann gesäis de wierklech och do zu zwee Double Commit gi se op de Ball. D'hätt kënnen aneschters och erëm ausgoen. Signer och do erëm probéiert ze deffen. Also d'Bäll an am Mëttelfeld si grad hin an hier gepochs. Signer probéiert et erëm, Turik dann deen de Save mécht. Gudde Sideclear och hei. Normalerweis wëll een de Ball ëmmer op d'Säite saven an dat ass hei enorm wichteg gewiescht. Do eng komesch Koordinatioun vu Kyrbros, mee ass enker gutt ausgaang. Kraka fënnt nämlech kee Spiller fir unzespillen. Signo dréint komescherweis einfach zréck anstatt déi Pass do unzehuelen. Do dann och Kommunikatiounsschwieregkeete bei CW ze gesinn. Jo, den 1-0 ass natierlech wäertvoll. Wann een deen natierlech elo zäitlech rofspillt, ass dat natierlech, kann ee man, ass awer natierlech och geféierlech. Wéi gesot, hei de Géigentreffer vum JT, 1-1. Schéi Pass vum Turek hei. Kéint ee sech d'Fro stellen, ob den Turek dat do geplangt huet, esou de Ball nach ze kréien, mee den JT rechent awer och domadder, spréngt eran. Dann hu mer den 1-1 elo erëm hei. Muss een och Chance hunn mat sou Bäll fir dat se sou dann opkommen. Oh, Miss vum Signo hei, ganz geféierlech. Turek schéisst an ass dran. Jo, De Miss natierlech. gëtt bestrooft, jo. Du gesäis natierlech den Turek do och schonn d'Brett opgeluecht an de Quecker och ënnen. Keng Chance an do do ass einfach d'Positioning komplett an d'Box gaang bei Confused Dragons an hu mer erëm den aus engem 1-0 gëtt dann en 2 aus engem klenge Feeler erëm d'Bestrofung. Mee mir sinn an engem Turnéier wéi deem heiten, wann s de der esou Feeler erlaabs, dann gëtt et kriddeleg. Genau, also wéi gesot Confused Vegans gutt ugefaang, schéin Offensiv a lo geet direkt erëm weiter. Ok, ech hunn näischt gesot, mer si erëm beim beim onendleche Curse do vun de Caster a Rocket League. Kaum seet en eppes géint d'Ekipp, schonn sinn se erëm bereet ze scoren. An et geet weider. Mir si beim 2-2. Béid Ekippen extrem aggressiv. Also wa se am géigneresche Feld sinn, da suergen se och dofir, dass et e Gol geschitt. Hei Kraka an enker klenge Stil vum Signo do ewech geholl. Gutt gespillt awer. Gudde Kickoff. Komesche Bump vum Kraka do. Voilà, dat sinn eben déi Ustouss. Schéin improviséiert. Déi si ganz wichteg an mir hu elo aus engem 2 en 3 2 erëm gemeet. Mir hu se virdrun och e bëssen hei kritiséiert. Dat muss de och hikréien, déi Teammentalitéit. An och hei de Louis, deen erëm e gudde Save mécht. Et geet hin an hier. Du mierks einfach, béid Ekippe si elo am gaange sech méi opzemaachen, méi Risiko ze goen. Confused Dragons muss et maachen, fir den zweete Match hei mussen ze gewannen an wéi soll ech soen, se kënnen et och elo probéieren, d'Kierbrouss, well se hunn en 1-0 scho viru sech, besser gesot hannert sech, Dark Dragon hei. Deen 3, 3 mécht. Do haten se elo Chance mam Turik, dat dat geklappt huet. JT erëm an d'Mëtt an elo rabbelt et do geschwënn. Also do ass eng gutt Defense vu Confused Dragons elo gewiescht. Den Signo probéiert et dann och erëm direkt ze äntwerten. Mir sinn am Turnéier dran, méi spannend kann dee Match hei elo net lafen, den zweete Match an. Och elo do an der Loft geféierleche Battle. Den Turek weess och net wierklech wéi en dat do elo nach unhëlt. Gesäit do net gutt aus. Signo de Ball erëm probéiert vir ze kréien, respektiv hei eng Réckpass déi bëssen onglécklech ausgesäit an den JT deen dat unhëlt. Voilà. Soss eng kuerz Verbesserung, ech mengen ech hu mech virdrun e bësse verplappert. Mir sinn an der Round One vum Double Elimination Bracket, dat heescht béid Ekippe sinn herno nach am Turnéier dran. Ech hat meng ech virdru gesot mir sinn am Loser Bracket, deem ass net sou. Also wéi gesot béid Ekippen hunn dono nach eng Chance weiderzekommen, sollten se verléieren. Si sinn net direkt eliminéiert. Ja, ganz äh, knappe Match hei. Äh, vill Goler. Schéin ze gesinn. An do ass schon nees den nächste Goal. Schéi geschoss hei vum Kracker opgefaang. Do war och eng Demo am Spill. Ech hunn se elo net matkrut, mee strategesch war déi tiptop. Vum Signo do op den Turek. An domat war de Goal natierlech fräi. Do kann och den JT näischt méi man. Ganz gutt Zerstéierung vum Signo do. Wann s de Keeper esou eraushëls an de Goal opmëss, dann kriss de och gären de 4, 4 geschoss an war och hei erëm wichteg fir den Uschloss ze halen. Eng Minutt nach ze spillen, méi e schéine Match kanns de net hu fir ze kommentéieren. Ech sinn beim 4, 4 grad an et geet hin an hier. Et ass elo net eng eesäiteg Geschicht dat heiten an duerfir si mer frou fir dat hei esou iech kënnen nodréiglech nozekommentéieren. Sou, do eng schéin Offensiv hei am Dräieck vu Kierbross, gëtt awer ofgewiert vu Louis. JT spréngt natierlech do erëm dertëscht direkt, Zurich och erëm direkt dobäi. Also do mierks de wierklech, Signo muss och hanne erëm. Och lo d'Demos am Spill, also wat CW mat Kierbross mécht, mécht Kierbross lo och mat CW. Also Demos sinn definitiv lo eng Optioun vu béiden Ekippen, wat natierlech extrem wäertvoll ass. E Spiller an der Defense ze verléieren ass kascht ëmmer extrem vill Schweess. So elo eng offensiv leschte Ball fir Kierbross. Schéi Pass an d'Mëtt. Louis Necker gedämmert. Verlängerung. 4 4 Ween elo de Goal mécht, gewënnt och dëse Match. Voilà, Signo probéiert och direkt erëm no vir ze schéissen, dann de Quacker, also ass eng gutt Oh, gudde Ofschätzung. Bump hei vum Signo erëm op den Turek. Signo Gutt lo um Ball. Ofschätzung mat der Rotation, déi stëmmt bei Schéi Confused Vegans. Réckpass. Louis um Ball, kënnt awer net drun, ass geféierlech, muss lo landen. JT um Ball, JT dribbelt no vir, kënnt och duerch, Pass op den Dark Dragon, Dark Dragon kritt en um Backboard, Turek an der Loft, Louis spréngt. An JT mécht deen dat? Jo, schéin iwwert d'Lat. Do kënnt de Louis net méi drun. Louis wahrscheinlech säi ganze Boost beim Turek sengem Schoss do verbraucht. Gutt gepasst un d'Backboard, ass natierlech extrem schwéier ze readen an perfekt geschoss vum JT hei. 2, 0 fir Kierbross. Wierklech bëssen onglécklech, de Louis huet schonn e gudde Save do gemeet fir dem Turek säin Wech ze kréien a wann hannen dann nach den JT rëm steet, do mëss de näischt. Do misste schonn 10 Leit am Goal stoen hunn. Den JT weess wéi dat hei funktionéiert an déi zweet Victoire an engem Best of 5 ass natierlech ganz gutt a mir si lo gespaant am drëtte Match ob Confused Vegans d'Moral nach hält oder net. Et ass net einfach, zemools den éischte Match 1, 2 nëmme verluer an dann och hei an der Verlängerung vun de 4, Eric. Ech mengen, du spills Jo, méi Matcher genau. Also esou knapp ze wéi ech. verléieren deet meng ech méi wéi wann een einfach, keng Ahnung, 5, 0 oder en 3, 0 an d'Halt frësst. Esou knapp ze verléieren an dann och nach OT, dat kascht natierlech vill Moral. Do muss CW sech awer elo zesummerappen. Well natierlech ass näischt verluer. Si kënnen ëmmer nach 3 Matcher um Stéck gewannen an dann dat Spill hei no heem huelen. Ok, do funktionéiert an der Defense de Moment näischt. Schéine Schoss vum Dark Dragon. Pass vum JT un d'Backboard. Anscheinend d'Schwaachstell vun CW. Mol kucken ob se dat ëmdréine kënnen a vläicht och bemierken dass ee vläicht misst op Backboard goen fir e bësse méi ze saven. Do schon nees e Ball un d'Backboard, keen do fir unzehuelen. Signo elo um Ball, spillt och laanscht den JT, awer keen do fir ze JT finishen. verlängert deen och. Ja, de ongléckleche Pinch do, Double Commit vum Louis a vum Kraka, däerf natierlech och net geschéien. A lo schéi gedribbelt vum JT mat der Demo. Awer och gutt gecleared an do ass de Goal op. Vill ze vill Double Commits vun CW. Si spillen sech de Moment selwer an d'Aus. Dat do hätt net däerfte geschéien. Du weess natierlech och, et ass eng komplett Drocksituatioun, wa mer deen Match hei elo och nach verléieren, dann si mer wierklech am Loser Bracket schonn ukomm nom éischte Match. Dat wëll keng Ekipp hunn. Et gesäit awer esou aus, Eric, wéi wann se dat grad net geléist kréien. Sou, natierlech kann Kierbross lo e bësse méi relax spillen, hunn natierlech och lo keng Suergen, well jo den 3-0 mécht et natierlech nach besser. Lo kënnen se dat Spill halt einfach erofspillen. Schéi Pass by the way. Rëm zu 3 do gutt gespillt an et ass keen do, deen dat challenge konnt. Sou, Louis elo géint den Dark Dragon. JT huet de Ball, Louis fänkt awer erëm of. Signo schéisst an den Turek saved e perfekt. Sou, de Ball ass gepinscht Richtung Bloen hiren Goal. Signo kann dat awer erëm klären. Ja, CW spillt elo erëm e bësse méi mat Ofstand, also si stinn sech net méi géigesäiteg an de Féiss, hu vläicht dat elo e bëssen ëmgekrempelt a villäicht gesi mer jo eng Aufholjagd. Sou, do Louis e bësse verluer, muss natierlech direkt zeréckkommen, war do vläicht e bëssen ze laang. Den Drock vu Kypros ass extrem héich de Moment. Drake rëm mat enger Pass an d'Mëtt. JT kënnt drun, gewënnt souguer de Fifty. An Dark Dragon schonn nees an der Loft. Signo awer gutt gecleart. Muss ee soen, wann d'Leit clearen an dem Match, dann ginn se och richteg gecleart. Ball geet da meeschtens direkt un d'Positioun an de Besëtz vun där Ekipp, déi grad gecleart hunn. An dat war schéi gespillt. Ja, Signo Ganz batter Moment elo fir Confused Vegans hei, ja. Mee Kerberos mécht einfach den Deckel drop, Erik. Ech Ja, si gesi lo also d'Feeleren. Ech mengen, du gesäis et och. Genau, genau. Äh, Kerberos si lo waarm gespillt. Si mengen ech hunn lo den Trick raus, wéi ee géint Confused Vegans ka gewannen. An Confused Vegans fannen net méi sou richteg an d'Spill ran. Si hunn zwar Ballbesëtz, mee si man näischt draus. Hei schonn nees Kraka hätt do genuch Zäit gehat, de Ball ze kontrolléieren, mécht awer näischt draus, léisst de Ball einfach der orescher Ekipp. Och Louis hei spréngt einfach aus der Positioun vum Goalkeeper raus. Steet elo am 1v1 géint den JT. Turik ass och nach do, kënnt erëm un d'Backboard, ass keen do um Backboard an Signo spréngt do och nees ran. Kraka do mat engem komesche Versuch vum Ceiling aus ze clearen, wat kee Sënn mécht. An do balzt de Ball schon nees an de Goal. Also 5, 0, et ass natierlech alles machbar an zwou Minutten, mee et gesäit halt de Moment wierklech net dono aus, wéi wann Confused Vegans sech mental rappe géing. Ech mengen dat hei huet Kierbross an der Hand. An huelen dat dann och mat heem hei als éischte Match vum Owend. Muss natierlech soen, bei Kebos klappt wierklech alles, mee et klappt och wierklech well mer do deen een oder aner defensive Feeler grad gesinn vu Confused Vegans, déi an zwee Matcher am Fong villes richteg gemeet hunn, zweemol leider knapp verluer hunn an hei d'Moral wierklech elo komplett um Ofkrazen ass quasi, well och elo hei erëm nach e gudde Schéi Save. gekläert. Turek probéiert och nach eng Kéier. Hätt och kinnte schif goen. D'Moral ass awer nach do wann s de esou e Save mëss an trotzdem kann ech mer grad virstellen, wa se 5, 0 dohanne sinn dee Match, se wëssen och d'Zäit leeft géint se of an Kierbous huet se do wierklech dominéiert. Ja, kommen net méi raus aus dem Eck. Kierbos huet dat hei komplett an der Kontroll. Signo versperrt do Kraka dem Wee an jo. Ech mengen si hu grad hir Doudesurteel ënnerschriwwen. 6, 0 huelen se net méi zréck. Ech mengen si wëssen dat selwer. Vläicht spillen se einfach e bësse rof lo fir sech schonn op den nächste Match virzebereeden. An trotzdem, et ass jo näischt verluer. Vill Ekippe si schonn aus dem Loser Bracket rauskomm an hunn den Turnéier dann awer nach gewonn. Also vun dohier Round One ze verléieren ass natierlech batter. Huet een natierlech vill méi e laange Wee, duebelt sou laange Wee wéi en Single Bracket. Mee näischt verluer. Einfach elo mental derbäi bleiwen. D'Spill erofspillen, vläicht an deen een oder aneren Ärentreffer probéieren, wat jo wéi et schéint ausgesäit, gesäit dono aus. Muss natierlech soen, och elo Kierbus hunn näischt méi ze verléieren, Genau, wëssen och, datt se genau, do einfach nëmmen erofspillen. Spillen natierlech extrem op Zäit elo, wat natierlech hir gutt Recht ass. An hunn och näischt méi ze verléieren. Lauschter, mir si 6, 0 vir, mussen elo op 10, 0 goen. Mir konzentréieren eis och elo schonn op deen zweete Match. Genau. Dat hei ass ofgeschloss. Muss een eben esou an engem Owend vun engem Best of Five Series an engem Double Elimination Bracket esou iwwerleeën, wat vläit déi eng oder aner Leit net esou ëmmer am Kapp hunn, well mir hunn am Fong soss ëmmer Best of 3 gehat, dat just ëmmer d'Finals Best of Five waren. Also dat ass eng Neiheet hei am am Land, dat all Match an engem Bracket direkt Best of Five ass. An domat geet de Win un Kierbross. Jo, déi éischt Virstellung vum Owend war jo relativ gutt. Béid Ekippen hunn staark géigenee gekämpft, also Confused Vegan extrem iwwerrascht, sou bëssen als Underdog an deem Match. Schlussendlech ass fir Kierbross 3, 0 ausgaang, gutt gespillt un dëser Stell. An dann gesi mer halt am nächste Video e weitere Match aus der Finall vum Showdown 2021, 22. Jo Ben, hues du nach e Wuert zu deem Match ze soen oder kënne mer dat ofschléissen? Et waren zwee ganz enk Matcher. Confused Vegans war e bëssen onglécklech do, mee dann drëtte Match huet Kebos den Deckel drop gemeet, verdéngt virun dann der nächster Ronn. An mir si gespaant wéi et dann nächste Kéier hei viru geet am Replay dee mer iech weisen. Ech hoffen et huet iech gefall, bis déi nächst Kéier dann. Jo, e schéinen Owend gewënscht a bis demnächst.